dédain. Qui peut savoir combien de jalouses pensées, de haine, par l'envie en tout lieu ramassée, de sourds ressentiments, d'inimitié sans frein, de rage à courber le plus sublime tête, combien de passions, de fureurs, de tempêtes, gronde autour de toi, jeune homme au front serein. Tu ne le sais pas, toi, car tandis qu'à ta base, la gueule des serpents s'élargit et s'écrase, tandis que ces rivaux, que tu croyais meilleurs, vont assiégeant en foule, ou dans la nuit secrète, creusent un piège infâme à ta marche distraite. Pensif, tu regardes ailleurs. Ou si parfois leur cri monte jusqu'à ton âme, si ta colère, ouvrant ses deux ailes de flamme, veut foudroyer leur foule acharnée à ton nom, avant que le volcan n'ait trouvé son issue, avant que tu n'aies mis la main à ta machue, tu te prends un sourire et tu dis « À quoi bon ?» Puis voilà que revient ta chère rêverie. Famille, enfant, amour, Dieu, liberté, patrie. La lyre a réveillé, la scène a rajeuni. Napoléon, ce Dieu dont tu seras le prêtre, les grands hommes, mépris du temps qui les voit naître, religion de l'avenir. Allez donc, ennemi de son nom, foule vaine, autour de son génie puisez votre haleine, recommencez toujours, ni trêve, ni remords. Allez, recommencez, veillez, et sans relâche, roulez votre rocher, refaites votre tâche, en vieux. Lui est poète, il chante, il rêve, il dort. Votre voix, qui s'aiguise et vibre comme un glaive, n'est qu'une voix de plus dans le bruit qu'il soulève. La gloire est un concert de mille échos épars. Chœur de démons, accords divins, chants angéliques, pareil au bruit que font dans les places publiques une multitude de chars. Il ne vous connaît pas. Il dit par intervalles qu'il faut au jour d'été l'aigre cri des cigales, l'épine à maintes fleurs, que c'est le sort commun, que ce serait pitié d'écraser la cigale, que le trop bien est mal, que la rose au Bengale, pour être sans épine est aussi sans parfum. Et puis, qu'importe, amis, ennemis, tout s'écroule. C'est au même tombeau que va toute la foule. Rien ne touche un esprit que Dieu même a saisi. Trône, sceptre, laurier, temple, char de victoire, on ferait à des rois des couronnes de gloire, de tout ce qu'il dédaigne ici. Que lui font donc ces cris, votre voix sans roue? Que sert au flot amer d'écumer sur la proue? Il ignore vos noms, il n'en a point souci. Et quand, pour ébranler l'édifice qu'il fonde, la sueur de vos fronts ruisselle et vous inonde, il ne sait même pas qui vous fatigue ainsi.
Puis, quand il le voudra, scribe, docteur, poète, il sait qu'il peut, d'un souffle, en vos bouches muettes, éteindre vos clameurs, et qu'il emportera toutes vos voix ensemble, comme le vent de mer emporte, bon lui semble, la chanson des rameurs. En vain vos légions l'environnent son ombre, il n'a qu'à se lever pour couvrir de son ombre à la fois tous vos fronts. Il n'a qu'à dire un mot pour couvrir vos voix grêles, comme un char en passant couvre le bruit des ailes de 1000 moucherons. Quand il veut, vos flambeaux, sublimes auréoles, dont vous illuminez vos temples, vos idoles, vos dieux, votre foyer, phares éblouissants, clartés universelles, pâlissent à l'éclat des moindres étincelles du pied de son coursier.